Ayo, ayo. Yang menang, yang menang lagi ngatur kamera. Lawan kalah. Pakai acara ngatur kamera. Oh, pacak dia, tapi lapangan dulu. Boleh, kami di lantai, Bos. Boleh. Kami lah panik kalau masuk gitu. Hai, diam. Nah, itulah dari Ini kalau pernah semua turnamen kartu kuning itu. 20-17. Aku selalu mimpi. Allah semakin dia datang aku hari sekali. Jadi harus aku paksa main lagi kalah ini. Baru juga. Jangan keluar. Baru ini baru ada. 21-17. Ya, sore dua kali. Bingung lagi. Bagus. Oke. Out. Ado kamera nah. Ah, mulai main-main itu. Bisa. Tiga kosong tadi. Inilah tiga tadi, tiga, tiga. Dari pucuk. Ah, ada tu. Apa? Poin, poin terus. Iya, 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 iya. Ini harusnya tadi 3-4, 3. Terus. Harusnya. Oleh karena saya tidak dengar tadi. Balik, balik, masalah ini. Servis tadi sudah. Jangan merasa salah. Iya. Aku mengaku servis salah tadi. 3-3. 3-3. Oh, ragu-ragu aku. Lagi, Pak, lagi, Pak. Out, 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 out. Ini rally terpanjang ini. Dia kan jadi kawan.